Agyaman kayo ti Apo, agsipud tay suket na imbag. Agnanayon, tinapudno nga ayat na. Agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Kung nangarod, dagiti papadi ti Diyos, agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat. Kung nangarod, dagiti amin nga agbuteng iti Apo, agnanayon, ti di agbalbaliw nga ayat na. Imawaga iti Apo, nakikatan na. Impangag na, ket winawayawayaan na. Iti kada kanyak ti Apo, awan ti panagbuting ko. Anya ti maranid kanyak ti tao. Adda kanyak ti Apo tapno tulungan nak. Ket mabuyak to ti panakapnek dagiti kabusor ko. Panakaparmek. At kagkamang iyawe, ngem tagtalek iti tao, nasaysaya at tagkamang kinyawe, ngem ti agtalek kalagiti Panginoon. Bendito Diyos, Ama may langitan. Apo, gyaman kami, maminsan manen kadeto'y na isang sangayan ng aldaw. Nga nabuklod kami nga sangsang kamaysa, kadeto'y balay, ti kararag mo. Maminsan pa'y Apo, amirisen mi, kadagiti bagbagi, dagiti naglabas nga aldaw,
nga naipalagip kanyami, ti panakaispal lagi ti basol mi. Wena po itultuloy na kami nga kalasugan, tenyaman apo nga kayat mo, nga may tulong mi, kadagiti kakabsat mi, nga kasapulan ti tulong. Wena po maminsan manen, nga income bundawayan, nga dumngeg, kadeto yung agsapa, ti ayat, ti kanta nga ipaay dagiti koro, tapnon may pasagipsep kadi, kadigiti puso, ken panunot mi, nga agserbi, inspirasyon mi, tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Wena po, pakawanen na kami, kadagiti nagbasulan mi, napuutan mi manida, ken saan. Ket itultuloy na kami usaren agserbi ken ka manipod ita ken ti masakbayan mi. Menapo dagitoy ti kararag mi tinasam itanagan ni Jesus. Amen. Denge mo apu dengem dawat ipangagmu kadi ar-araraw mi. Amen. Dungdungwen akakabsat ni Kristo ket nagungaren. Ket masapul nga agungar tayo met iti baro abiyag gapu ken kuana. Ipudno tayo nga rod dagiti wagas asan tayo nagnaed iti grasya na mamagtibkol agturong iti tanem ti basol ken patay. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, tintay panagkonfesar, maawis tayo nga agparintuming, bayat nga tarigagayan tayo nga dumatag ken Kristo, bayat tinatal na atukar ti organo. Kararag tayo, managayat a Diyos aklunin mi, nga nagkurang tiragsak mi iti panagungar mo. Pakawanen na kami no ad-adu dagiti biddot mi ngem ti panagyaman mi. Pakawanen na kami met, no nagkurang kami kasmet pamakawam mi kadagiti nagbasol kada kami. Agbabawi kami o Diyos, ket isubli na kami kadagiti daldalan mo, Apo. Ket magna kami nga iti pannakapabaro, pamakawan kental na manipod ken ka. Itinagan ni Kristo anagungar, dagitoy ti araraw mi. Amen. Amen. Mangeg kutatimek syakti awagan na tapno ti daram nagtetet syakti kalusan na umayak ka umayak ako ugasan na ti daram ug ti Kalbaryo. Amen. Itangarot ti ganito, maurnong kadagiti sagsagot nga agpaay iti paramid ti iglesia, kablaaw, pagdamag, ken dagiti pakaseknan ti iglesia.
Sige karot kakabsat, bayat tintay panagurnong kadigiti offering tayo para iti building project tayo ket isumet ti panawen iti panagkablaaw ken duma pa nga padamag ti iglesia tayo iti daytoy nga kanito. Naragsak ngal daw tintay panangrambak kakabsat ti may kadwa nga Domingo a panagungar ni Jesus ken kastamet iti post Holy Week kantata iti Ilocano choir iti daytoy nga kanito. Ket maragsakan tayo kakabsat iti daytoy nga aldaw nang runa ti kaadda ti tunggal may sa kanya tayo isiman nyo man dagita kakadwayo kakabsat ismailan nyo man dagita kaabayo ken kastamet nga agyaman tayo iti presensya ti tunggal may sa kanya tayo nang runa kadagiti adda iti face to face worship service tayo ti Ilocano ken kastamet kakablaawan tayo dagiti adda iti online. Agyabang kami ti panakipasetyo sa dinoman ti ayan nyo ti naduma-duma nga lugar dito yung Metro Manila ti pagilyan tayo ken kastamet ti Intero Lubong. Ket maawis kayo kakabsat no adda kayo dito yung Manila ket silulukat ti iglesia tayo nga umay kayo tapno kasta ket makitimpuyog agdaydayaw tayo sangsang kamaysa tayo nga agyaman ken apo dito is Central United Methodist Church. Kablawan tayo man, dagiti bisita tayo, nga umuna nga gundaway, nga makadwa tayo, iti daytoy nga kanito, and we would like to acknowledge the presence of Mr. Kiyingi Samuel, the Principal Election Officer on the Electoral Commission of Uganda. Ayan, welcome sir to Central United Methodist Church, and he's been with us. I hope he will be also joined in the English after our Ilocano service here at Central United Methodist Church. And welcome to our church, the oldest and the first Protestant church in the Philippines, the Central United Methodist Church. And according to Sir Samuel, he is a Lutheran from Uganda. And we are grateful that you have been here and joined in our worship, and as you do your assignment here in the Philippines, here at COMELEC, on the Commission and Election Office at Intramuros. And welcome again, sir, to Central United Methodist Church, especially at Ilocano service. Ken kasnamet kakabsat, agyaman tayo, ti presensya, dagiti kakabsat tayo nga umuna gundaway, ni kabsat Boyet Elegado from Bintawan UMC, kidawek man, ayan. Adamit dagiti taga Bintawan, dananang tatay, kadagiti dananay, ayan, tumakdir kayo man kakabsat, ayan. Agyaman tayo, naggapuda pa iti Villa Verde, Nueva Vizcaya. Ken kasnamet nga kablaawan tayo ata, siyempre umuna nga gundaway nga makita kas pastor ditoy, dati nga kadwak met idagtutubo ni Michelle Maluyo Martinez, ken kasnamet ting ingutin nga lakay na ken ti Baruda nga maagis eskwela ditoy Manila. Ayan, welcome. Iti kadayo ditoy Central United Methodist Church from Masigun East or West, from East, Masigun East, Rojas, Isabela. Adapay kadi, nagiti first time nga umay dito, nga nakadwa tayo, iti daytoy nga panagdaydayaw tayo kakabsat, kidawik man, ti panagtakderyo, no, adaman, iti daytoy nga panawin ko, daytoy ti gundaway nga umuna kayo, nga umay ditoy, bayat siyak ti pastor dito Ilocano service ket agyaman kami iti agtultuloy nga pannakipasetyo ket sapay la kumata saan nga daytoy iti umuna nga maudi nga makadwada kayo bayat ti kaaddayo ditoy iglesia tayo ditoy Central UMC. Ken kastamet nga dalabasit padamag kablawan tayo, dagiti agkasangay ni Kuya Ramon Policarpio into no April 28, ken kastamet into no May 3 ni Ate Melinda Carolino. Ayan. Dapay dagiti ag-birthday tata kakabsat nga lawas na. Ket
hangkay nga hangkay ko mga mababain, message dak lang kakabsat no kayat yo nga umay kami makipagkararag, makipagserbisyo kadagiti pagtaingan nyo ket hangkay ko mamabain kakabsat nga mangawis kadagiti pastoryo ken kastamit ti visiting team iti Ilocano service. Ken kastamit nga intunod 2, wedding anniversary ni Judge Edwin kini Ate Chit Larida. Ken into no 3, isumet iti birthday ni Pastor Joey kini Ate Sally Kunanan. Ayan. Dawat mi nga ken kararag nga agtultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo Dios. Kadagiti bendisyon nga impaay ni Apo Dios babaen ti panakaabot yo kadagiti panagkasangay ken kastamet ti anibersaryo yo kas agasawa. Kaya't maminsan manen, agyaman tayo ken Apo ti kaadanan ni Eldridge. Ayan, ni Eldridge. Ayan, nakadwa tayo manen. Ti lasod, ti manunga bulan, nga hantay nga nakadwa, gapo iti trabaho na. Ti balasyo taaw, ket agyaman tayo, nakadwa tayo. At iti daytoy nga Domingo. Ayan. So, ni Eldridge Lariosa. Ken, into no, April 28, intun bigat kakabsat, iso ti panangrugi iti church vacation school tayo dito i church. Kaya't maawis dagiti anak yo, apo ko yo, ken dagiti amin nga agtutubo, pakibaon nyo man iso da kakabsat tapno kastakat umay damot agadal. Ano, no kasano tayo nga imbabaon dagiti naganak tayo idi. Pakaungitan tayo pa no saan tayo nga umay nga panag BCS aglalo dagiti nakapadas ti BCS ibaon nyo dagiti anak yo apo ko yo no ag cellphone lang kaligiti pagtaingan nyo kaduan nyo nga umay dadtoy tapno kastakit agadal da iti sasao ni Apo babaen ti church vacation school. Ken into no May 3 isumet iti Charge Conference, iti Iglesia tayo, Central UMC Charge Conference with the DS. So maawis dagiti amin nga council officers, nga hangkay ko mga, hangkay agab-absent into no Domingo, sumaron na nga Domingo, into no Sabado, isuti Charge Conference tayo. Ken kasnamit nga ti District Conference tayo, ket into no May 17, ken ti annual regular session tayo into no May 27 to 30 dito ay Central UMC. So tumanin ti konferensya tayo, panakayakar manin, ken mabasan tumanin, dagiti mayakar, wenno saan ket agtultuloy nga agserbi kadagiti iglesia tayo dito inang nangruna dito ay Philippine Annual Conference. So, dagi jay laing kakabsat, ti padamag tayo, ket agtultuloy nga ikararag tayo, dagi tinaduma-duma nga aramid, ti iglesia tayo nang nangruna dito'y Ilocano service. Ti epistula tayo tagsapa, ket mabasa, iti libro ti Aramid, ti Kapitulo 5, versikulo 20 ket 7, aging gana ti 30 ket 2 ket stoy ti maibasa. Idi maidatag dagiti apostoles iti sangwanan ti Sanhedrin, inusig ida ti kangatuan apadi. Kinunana, nainget ti panangbilin mi kada kayo, adi kay mangisuro iti nagan daytoy a tao. Kitain nyo ti aramidyo, nagwarasen ti panursuruyo iti entero a Jerusalem. Ket kayat yu pay nga ipabasol kada kami iti ipapatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti daduma nga apostoles. Masapol nga agtungpal kam ti Dios saan nga iti tao. Ti Dios dagiti kapuutan tayo tinang nagpangungar ken ni Jesus. Pinapatay tayo, babaen iti panangilansa tayo iti krus. Intanok ti Diyos iti makannawan na, kas Pangulo ken mangisalakan. Tapno ikan na dagiti Israelita iti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da ket mapakawanda. Da kami ti makapaneknek kadagitoy. Kastamit ti Espiritu Santo
nga isu asagot ti Dios kadagiti agtulnog kenkuana. Kidawek man, ti panagtakdir tayo amin kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, babaen kini Juan, surat ni Juan, iti may kadwapulo nga kapitulo, versikulo 10 ket siyam, aging ganat 30 ket maysa, ket kastoy iti mabasa tayo. Idi rumabiin iti daytamet laeng nga umuna nga aldaw ti lawas, naggurnong dagiti adalan. Imbalunit da ti balay gapu ta mabuting da kadagiti papangulo iti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kumakapya kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti imana ken ti bakrang na. Kastauna iti ragsak dagiti adalan iti pannakakita da iti Apo. Kinuna manen ni Jesus kadakwada. Adda kumakapya kada kayo. Kas iti panangibaon kanyak ti Ama, kastamet iti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinangawan na ida ket kinunana awatin nyo ti Espiritu Santo no pakawanen nyo ti basol dagiti tattao mapakawanda no saan nyo pakawanin ida saan damit a mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan awan ti maysa kadakwada ni Tomas a mauawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti dadduma nga adalan kenkuana. Anakita da ti Apo, kinuna ni Tomas kadakwada, jak mamati, no jak makita ken maarikap iti nagdalanan ti lansa kadagiti imana wenno masagid iti bakrang na. Kalpasan ti maysa alawas nagguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay. Adda idi ni Tomas, nakabalunet dagiti ruangan ngem imay ni Jesus ket nagtakder iti ayanda. Adda kuma talna kada kayo kinunana kadakwada. Sana kinuna kini Tomas, kitaem dagitoy imak, ket arikapem toy bakrang ko, pukawem ti dudwam ket mamati ka. Apo ken Diyos ko kinuna ni Tomas, kinuna ni Jesus kenkwana mamati ka kadi gaputa nakitanak, nagasat dagiti mamati nupay didak nakita. Adupay dagiti milagro nga inaramid ni Jesus ti imatang dagiti adalan na ngem saan a naisurat iti daytoy a libro. Dagiti nailanad iti daytoy nga libro na isurat da tapno mamati kayo ani Jesus isu ti Kristo nga anak ti Dios ket babaen iti daytoy a pammati maaddaan kayo kuma iti biag gapu kenkuana. Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan a sasauna. Amen. Amen. Isa sa sa uama mabiyag, isa sa uama mabiyag. Amen. Itangarot, sagana tayo, ti puso, ken panunot tayo, adumngeg. Ti mensahe babaen ti kanta, ti Ilocano Coro, nga ipangulwan ni Kabsat nga Mark Aldwin Keneng.
crowds of people spread their garments on the road, and others cut branches from the trees and spread them on the road. And the crowd that went before him and that followed him shouted, Hosanna to the Son of David! Blessed is the man who comes in the name of the Lord! Hosanna in the highest! And Jesus entered the temple and drove out all who bought and sold in the temple. And he overturned the table of the money changers and the seat of those who sold pigeons. He said to them, "It is written, my house shall be called a house of prayer, but you make it a den of robbers." And he was teaching daily in the temple. The chief priests and the scribes and leaders sought to destroy him, but they did not find anything they could do, for all the multitude was astonished at his teaching. Then came the first day of unleavened bread, and when it was evening, Jesus sat at the table with the 12 disciples. And as they were eating, Jesus said, "Truly I say to you, one of you will betray me, one is eating with me." Then began to sorrowful and say to him one after another, He said to them, "It is one of the 12, one who is dipping bread in the same cup with me." As they were eating, he took bread and blessed and broke it and gave it to them and said,
when they had sung a hymn, they went out to the Mount of Olives. And they went to the place called Gethsemane. And Jesus said to his disciple, "Sit here while I pray." And he took him with Peter, James, and John, and began to be greatly distressed and troubled. And he said to them, "My soul is very sorrowful, even to death. Remain here and watch." And going a little farther, he fell on the ground and prayed that, if it were possible, the hour might pass from him. In the garden of Gethsemane, deep sorrow filled the air, and Jesus and his followers all kneeled and turned there. The hour was late, the time had come, the dark and lonely night, when Jesus knelt in solitude and prayed with all his might. Father, take away this cup from me. Take away this cup from me. Not my will be done, but thy will be done, if it be possible. If it be possible, take away this cup from me. When Jesus cried in agony, his heart began to pound. His tears became like drops of blood, which fell upon the ground. Yet while he prayed alone, for sleeping close at hand, were Simon, Peter, James, and John, who did not understand. Father, take away this cup from me. Take away this cup from me. Not my will be done, but thy will be done, if it be possible. If it be possible, take away this cup from me. Take away this cup from me. And when Jesus rose from prayer, he came to the disciples and found them sleeping. And he said to them, "Why do you sleep? Rise and pray, that you may not enter into temptation." And immediately, while he was still speaking, Judas came, one of the 12, and with him. Now the betrayer had given them a sign, saying, "The one I kiss is the man. Seize him and lead him away safe." And when Judas came, he went up to Jesus at once and said, "Master," and he kissed him. And they laid hands on him and seized him. Bear his
And they led Jesus to the high priest, and all the chief priests and elders and the scribe were assembled. Now Peter was sitting outside in the courtyard, and a maid came up to him. You were also with Jesus, the Galilean. I don't know what you mean. This man was with Jesus of Nazareth. I don't know the man. You are also one of them, for your accent betrays you. I do not know the man. And immediately the cock crowed, and Peter remembered the saying of Jesus, "Before the cock crow, you will deny me 3 times." And he went out and wept bitterly. Who was the guilty? Who brought this upon thee? Alas, my treason, Jesus had undone thee. 'Twas I, Lord Jesus, I twas denied thee. I crucified thee. As soon it was morning, the chief priests with the elders, the scribe, and the whole council held a consultation. And they bound Jesus and led him away and delivered him to Pilate. Are you the king of the Jews? Now at the feast, Pilate customarily released the crowd and one prisoner whom they wanted. And among the rebels in prison who had committed murders in this resurrection, there was a man called Barabbas. And the crowd came up and began to ask Pilate to do as he was wont to do for them. Which of the two do you want me to release for you? Then what shall I do with the man whom you call the king of the Jews? Crucify him! But what he has done, Crucify him! Kill him! Take away this man, O Jesus, the one who calls himself Messiah. For he has come to destroy the temple, and he has spoken against the altars. He must perish and be punished unto death. He deserves to die. Punish him. Have him put to death. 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 Crucify! Now in the place where he was crucified, there was garden
And in the garden, a new tomb where no one had ever laid. And there they laid Jesus. Now on the first day of the week, Mary Magdalene came to the tomb early, while it was still dark, and so the stone had been rolled away from the tomb. So she ran out to tell the disciples. They have taken away our Lord, and we do not know where they have laid him. The disciples came and saw and believed, but Mary stood weeping outside the tomb. And Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom do you seek?" If you have carried him away, tell me where you have laid him. Mary, Master, do not hold me, for I have not yet ascended into heaven. But go, for my people, and say to them, I am ascending to my Maker and your Maker, to my God and your God. sing unto God with a voice of triumph. Sing unto God with a voice of praise. Sing unto God, for the Lord is risen from the grave. Sing hallelujah, praise and rejoice. Sing hallelujah, praise with a cheerful voice. Sing hallelujah, Christ is risen from the dead. Sing hallelujah, he is risen indeed. Sing hallelujah, Christ is risen from the dead. Sing hallelujah, he is risen indeed. Sing hallelujah, Christ is risen from the dead. Sing hallelujah, Christ is risen indeed. He is risen from the dead. He is risen, Christ the Lord is risen. Hallelujah, Sing unto God with a voice of triumph. Sing unto God with a voice of praise. Sing unto God, for the Lord is risen from the grave. Sing hallelujah, praise and rejoice. Sing hallelujah, praise with a cheerful voice. Sing hallelujah, Christ is risen from the dead. Sing hallelujah, he is risen indeed.
bless and live among us. We have beheld His glory. Spread the word, share the news, tell what you've heard. Spread the word, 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 share the news, tell what you've heard. Go spread the word if you believe it. Preach the gospel, preach the gospel. Share the news with those who will receive it. Go spread the word. In every village, in every town, through every valley, up hill and down, from every mountain and every sound. Spread the word, share the news, tell what you've heard. The ocean over the land, to every woman, to every man. Say it again till they understand. Spread the word, share the news, tell what you've heard. Go spread the word if you believe it. Preach the gospel, preach the gospel. Share the news with those who will receive it. Go spread the word, preach the gospel. In all the world. Spread the word. Spread the word. Spread the word. Spread the word. Share the news. Spread the word. Share the news. Spread the word. Share the news. Tell what you've Padayawam ti Apo babaen ti pangidatag mo ken kuana iti apit mo. No aramidem ti kasta mapno dagiti kamalig mo. Ket agliplipyas to ti arak dagiti burnay mo. Itangarod ti kanito ti panangidaton. Kadagiti kapullo karkari ken panagyaman ti altar. Maawis met tayo met mga ramat ti online banking, babayan ti bank account ti Central United Methodist Church.
Oy sagot ayek mi, agtaud ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin sagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman itet mi naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami apo kaligitoy nga sagsagot nga impay mi iti sanktuaryo mo apo. Kaspaset ti panagyaman mi ken panangbigbig mi kadigiti kinaimbag mo, a bendisyon na materialan man ken espiritual o apo. Ipaay mi dagitoy apo si papalubos ken kasnamet ti panangidaton mi kadigiti bibiyag mi. Ket agtultuloy kadi nga mausar dagitoy tapno mapadpadakkel pay ti pagariam babaen ti iglesia mi ditoy central. Mausar met dagitoy kadigiti na duma-duma nga aramid ministeryo ken misyon ti iglesia mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Jesus, di ka manggo, nahubog di dungo, nagayus kada tayo, manipod kalbaryo. Ni Jesus, ijay krus, inted na tirago, ingganat jak magunhon, gloria di agibus. Ijay krus oy kararwak, asina sarak na, ti apo inayat na, biag natin patlina. Ni Jesus, ijay krus, inted na tirago, ingganat jak magunhon, gloria di agibus. Agkararag tayo. Agyaman kami o apo dagiti nangigami nga mensahe babaen ti koro. Babaen kadagiti inaramid mo ijay krus o apo. Tapno kasta mapadasam mi ket maipaay kadakam ti pannakabaru, pannakaparegta kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada kami. Nga isumet nga ingkam iwarnak o apo. Dagiti nasantuam asasaom kadagiti padami o apo. Babaen ti tunggal maysa kanyami nga namati ken ka. Agyaman kami kadagiti mensahe. Ket agtultuloy kadi nga mangiparangarang ti kinaimbag mo, ti kinamanagayat mo, ken ti panangsukbot mo ti tunggal maysa kadakam, manipod kadagiti nagkurangan ken nagbasulan mi ken ka o apo. Pudno nga saan kami nga may kari ken ka o apo. Nga magyaman kami ti naramid mo jay krus o apo. Tapno kasta ti tunggal maysa kanyami. Agbalin kami nga anak mo ken disipulom. Tapno kasta dagiti biag mi ket idatom mi kas sibibiyag kadagiti na duma-duma nga aramid panagserbi ti padami nga tao ti pamilyami ken kastamet iti iglesyam. Bendisyonam kadi iti koromi o apo. Kati agtultuloy nga ministeryo nga impaay mo babaen kadagiti mensahe ti tunggal Domingo
nga panangyigmi kadigitoy nga kankanta nga impaida. Tultuloy mo nga bendisyonan digiti biyag na. Ken kastamet nga dawat mi kadigiti da dumapay wapo nga dadigiti talento da nga agbalin nga koro ket silulukat wapo iti daytoy nga koro wapo tapno awatin da tapno kasta ket makipaset da ket agserbida ken ka babaen iti koro wapo. Bendisyonan met apo ti tunggal maysa kada kami. Pudno apo agyamang kami iti pannakipaset ti tunggal maysa kadagiti anak mo iti face to face ken kastamet iti online. Amumi nga adda dagiti pagyamanan da ket bendisyonam kadi iti tunggal maysa kadakwada o apo kastamet kadagiti adda ti online. Amok nga damet dagiti karkararag adda dagiti dawdawat ti tunggal maysa kadakwada ket bendisyonam met o apo ipay mo kadi dagiti araraw da o apo kadagiti bibiyag da. Karkararag mi dagiti adda ti sagwanit na dagiti adda ti sakit da si kakadi ti mangipaay ti pannakalaing kadagiti napisikalan nga bibiyag da o apo tapno agtultuloy da nga mapagserbian da ka o apo. Agyamang kami met kadagiti dawat dagiti anak mo nga apan agtrabaho manen ti ballasyo taaw kas kiniroksan gumabay o apo. Dawaten mi kadi o apo nga sika ti makikaadda manen kanya na ti panagtrabaho na ijaballasyo taaw ken dagiti dadumapay nga anak mo nga adda iti nagbabaitan mi nga imay ditoy uneg ti templo mo apo tapno dawaten ti asim ti presensyam kadagiti trabaho manen nga impay mo kadakwada o apo. Agyamang kami nga pada ti presensya ti tunggal maysa kadagiti anak mo nang nangaruna met dagiti nagkasangay ken nakaabot kadagiti anibersaryo da. Ken kastamet dagiti bisita mi agyamang kami o apo ti pannakipaset da anyaman dagiti gandat da iti daytoy nga kanito apo ti kaaddada ditoy Metro Manila o apo si kakaditag tultuloy nga mangiwanwan ti kadagiti aramid da panagdalyasat da o apo agingganan manen nga makasublida kadagiti pagtaingan da kadagiti na duma-duma nga probinsya ti tunggal maysa kanyami. Wen apo repeten na kami kadi ti maysa addaan ti maysa nga ayat pamati ken panagserbi ken kawa apo ket dawati mi nga amin nga araraw kidaw ken kararag ti tunggal maysa kanyami ipaay mo kadi o apo asibubuslon ket mangnamnama kami nga impaay mon o apo ket naawaten ti tunggal maysa kana kami. We would like also to thank you for the presence of Mr. Kiyingi Samuel, Lord. Thank you for being with us in our worship today. Even though he has been here for his job as a electoral officer in their country in Uganda, Lord. But thank you for being part in our worship today. And may you continue to bless him, Lord, as he stay in the Philippines, Lord, especially in his commitment, in his mission to do, in the Commission on Election as he go back again to Uganda. Bless him, Lord, as well as his family and his mission, as well as his part in their church as a lay in their church in Lutheran in Uganda. Bless him, Lord, and also to the head pastors of their church as well as all the members of the Lutheran Church in Uganda, Lord. Agyamang kami wapo ti gundaway nga pada kami nga may iti iglesia ket bendisyonan na kami kadi wapo. Wen apo kidawe mi manen maminsan kadi ti pamakawam mo kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Ket tulungan na kami nga makasurot kadagiti pagayatam. Ket no anyaman dagiti nagbiddot mi, kastamit ko mati pamakawam mi kadagiti amin nga nagkurang kada kami, mapakawam mi isuda, gaputa da kami ket pinakawan mo tilikudan kadagiti nagbasol mi. Wen apo dagito iti dawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Jesus alwadana Apnujak at inag kasanga ama
di agibus. Amen. Iyamaken anak kuma, en espiritu liliwa, dayawen na ipanguna, tilangit ken tidaga. Amen. Kakabsat ken Kristo, ket itan alpasen ti gimong tayo, ngem ti panagserbi ket mangruki. Sapay lakumat ti Diyos ti talna, iti mangisubli iti biag manipod kaligiti patay, babaen ken apu tayo nga ni Hesu Kristo, ket mausar na tayo kuma, iti amin tapno maaramid ti pagayatan na, ti tunggal maysa kada tayo. Ket sapay lakumat patauden na, ti tunggal maysa kanya tayo, ti bilig ni Hesu Kristo, tapno amin dagitoy, ket makaayo ken kuana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.